Koom Phas Me 413 pab xas los Phob Vas tau muaj kam nthuav qhia lub keeb kwm hais txog hnub yom nav hnub tim 23 lub 8 hli ntuj. Hnub tim 28 lub 9 hli ntuj xyoo 2022 no Koom Phas Me 415 pab xas los Phob Vas tau muaj kam nthuav qhia lub keeb kwm hais txog hnub yom nav hnub tim 23 lub 8 hli ntuj xyoo 1945 muaj hnub nyoog puv xyeej 77 xyoo, thiab hnub tim 22 lub 8 hli ntuj xyoo 1975 los txog rau xyoo 2022 no muaj hnub nyoog puv xyeej yog 47 xyoo. Koom hauv phib thi no tuam thawj ntawd yog Phas Tis Npus Pas Xas Tab Npus Khab Nab Phav Thas, tuam thawj kas moos Koom Phas Me 413 pab xas los Phob Vas, muaj Khab Nab Phav Khab Nab Pas Xas Kas nrog rau tub coj xwm pab xas tau tuaj mus koom yam txhom nrho. Hauv phib thi no yog Phas Tis Npus Pas Xas Tab Npus kuj tau tshab hais txog lub keeb kwm kev loj hlob tseem ceeb ntawm hnub yom nav ob ntu tseem ceeb mas yog ntu thib ib thiab ntu thib ob. Li peb sawv daws tau paub hais tias peb lub teb chaws yuav ntuj thaum ub tau raug yeeb ncuab tuaj mus caij tsuj quab yuam niam txiv yaj tsoom txhua phauj neeg tau ntau lub xyoo, nyob rau qhov no tsis hais yeeb ncuab phaum qub thiab yeeb ncuab phaum tshiab, yog li ntawd niam txiv yaj tsoom thiaj tau muaj kam tawm tsam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab txeeb kev muaj yeej los rau yaj tsoom thiab txeeb kev muaj yeej los rau lub teb chaws. Nyob rau kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab los txog rau hnub tim 23 lub 8 hli ntuj xyoo 1945 thiaj tau muaj kam yom nav zaum thib ib. Txuas ntawd yeeb ncuab phaum tshiab kuj tau tuaj mus caij tsuj quab yuam niam txiv yaj tsoom zaum thib ob thiaj tau muaj kam tawm tsam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab, yeeb vim yog muaj phav ua tus tsav coj ntawm kam tiv thaiv ntaus tua yeeb ncuab los txog rau hnub tim 23 lub 8 hli ntuj xyoo 1975 thiaj tso tau peb lub teb chaws thiab ceeb toom peb lub teb chaws dhau ua teb chaws coj kev muaj vaj huam sib luag zej tsoom laus ua ntu zus los txog rau hnub tam sim no. Ua ke no xov tau hais ntxiv tias hnub tim 27 lub 9 hli ntuj xyoo 2022 no Koom Phas Me 413 pab xas los Phob Vas kuj tau qhib rooj ncug lug hais txog kam nthuav qhia txoj hauj lwm pab xas thiab kam ntsuam xyuas txhua yam xeeb muaj tsis zoo rau hli hauv xyoo 2022 nrog rau kam tso phiaj xws li tom ntej. Koom hauv phib thi no tuam thawj ntawd yog Kham Xas Mab Nis Cas Le Kham Khab Nab Phav Thas, tuam thawj Koom Xas Kas pab xas 413. Txuas ntawd nyob rau hauv rooj ncug lug no kuj tau muaj kam piav txog phiaj xwm ntawm kam nthuav qhia txoj lwm kas moos txoj hauj lwm pab xas txoj lwm phab dham thib kas tees nis yog tau teeb tsa pab tib npas mus raws li nkawd los pov zoo tsab li thib 94 thav hoj xoj no nqis hnub tim 6 lub 1 hlis ntuj xyoo 2022 hais txog kam nthuav qhia txoj lwm pab xas rau tub coj xwm pab xas kom muaj kev tuaj yeem kev paub coj los sis rau kam teeb tsa pab tib npas saib xyuas kev theej yaj xeeb. Txuas ntawd kuj tau nyeem nkawd los pom zoo ntawm khab nab feem ntuas qhia tsab li thib 42 thav pho o ho nqis hnub tim 6 lub 1 hlis ntuj xyoo 2022.